Taala juaq saq tejauq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki, sebagai tande tampiase tiang pelungguh kepada Allah Azza wa Jalla, silaq tengiring beriuk bace kalimatul hamdalah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan gamaq asiq Deside Allah Taala jariang tiang pelungguh niki jari kelompok abdan syakura. Amin. Allahumma amin. Selawat dait salam silaq tengiring ngaturang kepada junjungan alam tiang pelungguh, Nabi yang suci, Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Nabi saq merupakan rahmatan lil alamin. Tebaosin siq Neneq jauq agame Neneq saq aran agame Islam. Tipaq tiang pelungguh sebagai manusie dait jin. Muq syukur tiang pelungguh niki bagian manusie saq beragame ngiring leq beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam dengan agame Allah Taala saq aran agame Islam. Mudah-mudahan tengiring leq dunie sampai akhirat, zahir dan batin, syariat dait hakikat, serte mudah-mudahan tegamaq jari pengiring saq mauq pertulungan, bantuan Deside Nabi tiang pelungguh lemaq to leq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Memanan nike sebagai tande tampiase tiang pelungguh silaq pengiring berselawat dan bersalam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Mudah-mudahan Allah terima serte tiang pelungguh niki gamaq ican kelebihan eraq to leq jelo kiamat. Amin. Allah. Amin. Hadirin hadirat berbahagia, jari maraq pengiringan tiang pelungguh, saq leq Deside Nabi tiang pelungguh. Nabi doang terimaq wahyu kalam Allah Taala nyangke telu kali juluq teulangi siq Deside malaikat Jibril ampoqne tealih ojok wahyu saq lainan. Sunat ite seniq ngaji sopoq pengajian eno adeq bau telu kali paling ndeq. Adeq saq bau gamaq isiq te sepeng tan tengiring afal, sepeng gamaq tan tengiring inget, sepeng gamaq tan teangenang. Serte mudah-mudahan te bau isiq tengiring gawe. Amin. Allahumma. Oleh karenanya, mari kita ulangi kembali, hanya sepintas sekilas. Agame tiang pelungguh niki beraran-aran Islam. Islam seno base Arab. Lamun base Sasak, pite boyaq keselametan. Nah, lamun Islam leq pada syariat nun, ite tejunjung. Nah, teangkat, tegawe, telaksanaang. Segale entan saq tebaosin, tendikayang, tesuruq isiq Deside Allah Taala. Zahir maupun batin. Serte jauqang entan saq tebalaq isiq Deside Allah Taala, zahir dan batin. No Islam pada syariat. Sedangkan lamun Islam pada tarekat, ndeq naraq lain, tiang pelungguh niki adeq serah diriq. Ya. Terserah diriq tejok Allah Taala. Nah. Meno. Napi pun saq warid. Nah. Warid hukum Allah Taala seno dateng tipaq tiang pelungguh niki. Anuq solah jage anuq lenge. Ndeq naraq oleq sai-sai, oleq neneq doang oleq. Nah, no, jabit. Tejari dengan Islam, neneq oleq. Tejari dengan kafir, neneq oleq. Namun syukur ite seniq jari dengan Islam. Nah, meno. Ye aran Islam pada tarekat. Ai serahang diri ite seniq leq hukum Allah Taala seno. Solah lenge, ye dateng lekan neneq. Nah, ye pun tebebase tu leq rukun Islam, rukun iman saq terakhir anu, apa ongkat? Wa qadri khairihi minallah. Kadar bagus senun adalah iman. Kadar lengeq senun adalah kafir. Ye kene neno. Nah, ye pun kene wa qadri khairihi wa syarrihi. Nah, minal Allah. Jadi ketentuan solah dait lenge no Neneq oleq. Nah, ape jari dalil dalam Al-Quran? Nah, "May yahdillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah." Sai-sai pun juaq manusie seniq ataupun jin, samun penitoq siq Neneq no, ndeq naraq dengan atau sesetang, ndeq naraq. Berembe-rembe entan dengan no ndeq niniq. Dait sai-sai wah tesesetang siq Neneq, berembe-rembe entan penitoq ajah isiq dengan no, berembe-rembe kalim ndeq niniq, entan seset-seset donto. Nah, ye kene neno qadri khairihi wa syarrihi minallah. Nah, ye pun ite serah diriq ojok hukum Allah Taala. Nah, meno. Mudah-mudahan ite seni, nah, para ruin secara zahir dan tingring bae ite mangkin niki, ite tejarian, tejari dengan Islam. Nah, tentu ite seni tepenitoq tisi Allah Taala siq Neneq, tesyukur. Lamun meno selawe rukun Islam seno, make selapuq deh. Ndaq naraq kanggo tareq. Nah, meno. Nah, ning kanggo tareq no, make selapuq. Oleq dua kalimat syahadat sampai dateng sembahyang. Nah, para terus zakat, puase, haji. Insya Allah. Mudah-mudahan tebau bahas. Nah, Sabtu saq dateng malik kene. Nah, ndeq napa haji pada syariat doang atau dua kalimat syahadat pada syariat doang, ndeq. Nah, nane dengan apa ndeq tao baq nu dakoq ndeq tumuni kene asyhadu an la ilaha illallah. Nah, meno. Baraq secara tarekat ni ade sekenaq tuli ate no. Ni secara hakikat dua kalimat syahadat. Nah, no. Semenoan juaq sembahyang. Nah. Nah, meno. Umpame tedait ni sikale bulan, ndeq sembahyang secara syariat, wajib nggawe secara tarekat, secara hakikat. Nah, meno. Nah, semenoan juaq zakat, puase, haji. Nah, lu selesaian juluq ni, rukun Islam saq ni juluq. Ape aran no? Agame ni juluq. Nah, Islam pada hakikat no, nah, Islam pada hakikat ndeq naraq lain tetiang pelungguh niki adalah semenoan juaq menyerahkan diri kepada ape saq tipaqin tiang pelungguh. Nah, apakah sehat, apakah sakit, apakah susah, apakah senang, anuq beduit atau ndeq beduit, nyengkeluq taraq atau nyengkeluq ndeq taraq. Kesemuanya itu adalah datang dari Allah. Nah, no. Ye tetejar siq Allah Taala. Jadi, ye due taten, sengaq napi bahase, nape jari dalil, nah, ni contoh kecil. Nah. Wa ma min ni'matin fa minallah. Ndeq naraq sopoq kenikmatan, kedemenan, yaq lueq jage, yaq kediq jage. Nah, eno. Selueq jati no dateng leq Neneq. Ndeq dateng leq, ande dengan nine di semame no, tebeng kepeng siq mas semame. Nah, wajib nyata kata ngendeq no leq semame kepeng no. Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kullu ni'matin fa minallah. Nah, ya pun dia terganggu di mana kita yang tebeng siapa yang si semame. Kuning. Nah, papan duit je, alhamdulillah, kuningnya ketul, baca paling dalam tu, alhamdulillah. Nah, papan sekecil je. Nah, no. Jadi wajib tekatang semua itu warid. Nah, dateng. Nah, rekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, meno, apa ite seneng atau benci? Meriq, meno. Sai demen sakit araq, ndaq araq. Nah, lagi ite tetican siq Neneq kan be. Nah, kalau begitu, qul kullum min indillah. Nah, ini jari dalil di dalam Al-Quran. Nah, qul, nah, no. Coba tetafsiran secara ilmu syarat. Nah, qul ini kalimat qul. Qaf dait lam. Nah, ndeq naraq leq dunie seni apapun keyakinan dalam Islam. Apakah dia Islam Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, dan Sunni? Nah, dalam hal tulisan kalimat qul wajib mesopoq kaf dait lam niki. Muq mati lam seni. Qaf bimakna hakikat, lam bimakna syariat. Qaf bimakna kalbun, lam bimakna lisanun. Nah, meno. Jadi, segala sesuatu saq solah dait lenge neno, nah, susah dait saq seneng, saq demen tedait ndeq tedemen, itu semua datang dari Allah. Mbe contoh, suruhan dait larangan. Nah, demen tegawe saq tebalaq siq Neneq, laguq tebalaq siq Neneq, wajib kita akui. Nah, ye bener. Qul kullum min indillah. Nah, sangkan ndeq pekelin antara hakikat dait syariat. Nah, pandang zahir leq batin, pandang batin leq zahir. Zahir dan batin satu juaq, ndeq kanggo tepekelin. Ni mun gawe-gawe sekene sembahyang nungki ngayat no syariat tiun. Hakikat itu. Nah, laguq tezahirang secara syariat. No. Nah, ya kena no. Nah, itulah Islam. Iman, bahasa Arab. Namun bahasa ite penyadu. Nah. Nah, iman penyadu pada syariat mbe? Nah, amantu bima jaa bihir rasul. Nah, ni syariat ngepin. Amantu, waktu sadu aku saq ni, bima, dengan barang, ma, agama. Nah, hukum. Nah, keyakinan. Nah, jaa, telah datang. Nah, niki kan fi'il madi. Jaa, telah datang. Bihi, Deside Nabi, bihi, dengan barang saq nu. Mbalin bi haq saq ni ojok tol iman. Nah, agama dengan hukum dan rukunnya. Nah, ar-rasulu, oleh Deside utusan Allah yang namanya Muhammad Rasulullah. Yang meno. Nah. Ndaq ite bahasa Arab tepiaq jari bahasa Sasak. Niniq ngerti jari, semeton jari. Nah, meno maraq dengan kekurangan lalo isiq bahasa. Masih tekadu iman, Islam. Iman itu bahasa Sasak apa? Dong meno Islam nu bahasa Sasak apa? Bahasa Indonesianya apa? Dong keruan siq tepaham. Meno. Nah, itu pada syariat. Lamun iman pada tarekat, tiang pelungguh niki kadang jari berbahagia, adeq tepercaya bahwa, nah, hukum Neneq seno ndeq berubah. Nah, dini ni berubah hukum Neneq. Nah, mbe. Lamun wah takdirang jeleng dengan seno berembe-rembe ndaq nungkik nuit mele sugih, dini sugih. Nah, dini ni. Berembe-rembe kemelet dengan seno jari pegawe, laguq ndeq tejariang siq Neneq jari pegawe, lalu dulur bis bangket njuan siq nyogok ndeq naq jari pegawe. Ini hukum Allah tidak bisa berubah. Nah, ini kadang jari berbahagia. Ya. Itu sebabnya mulia, kaya, dan miskin itu adalah ketentuan Allah. Nah, mana dalilnya sekarang? Nah, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Ini dalilnya. Di dalam Al-Quran. Nahnu, kami, zat yang bernama Allah. Nah, ye bahasa Neneq. Qasamna, wah tabagi isiq aku. Bainahum, di antara manusia sengkang-karang dari awal sampai akhir. Nah, meno. Kodeq sengkar mati. Nah, bainahum, di antara kehidupan di antara mereka itu, ma'isyatahum, penghidupannya. Nah, ini. Inilah iman pada tarekat. Angkaq ndeq-ndeq talon atiang dengan. Laguq ni kelian dengan talon atiang semeton, sing saq besemeton, nu jaq lainang kesugih, nu jaq lainang sing, padahal pade ntan bagi bangket siq Neneq. Dan siapa? Insya Allah Taala dengan aman. Nah, laguq bagian harta kekayaan itu ada lain. Nah, itu. Nah, ye. Ye pun ite seni berembe-rembe dan talon ate yang halangin miskin dengan dini ni. Nah, sengaq Neneq wah bebase, "Ma yaftahillahu linnasi mir rahmatin fala mumsikalaha." Nu base Neneq. Nah. Ma yaftahillahu, apapun. Nah, ilmu ke, kepeng benang ke, jodoh ke. Nah, kedudukan, pangkat jaga, yaftahillahu, tebuka siq Deside Allah Taala linnas bagi manusia. Fala mumsikalaha, maka ndeq naraq dengan yaq tao andek. Itu dia. Ndeq naraq dengan yaq tao andek. Nah, itu. Itu lamun kesaduan, nah, keyakinan, kepercayaan leq dalam sifat tarekat. Nah, lamun penyadu, nah, keyakinan leq dalam masalah hakikat kebenaran yang sungguh. Nah, meno. Ndeq naraq lain, kadang jari berbahagia. Bahwa wajib teyakin seyakin-yakin hukum Neneq senu ndeq tao betukah. Nah, ndeq tao betukah. Nah, lamun tuah ite seni yaq jari isiq nerake, jelas yaq jari isiq nerake. Berembe-rembe ketaat. Nah, lemaq leq akhir irup ite yaq jari maksiat. Nah, nauzubillahi min zalik. Nah, berembe-rembe kebejigar manusie senu, laguq wantaq tejariang siq Allah Taala jari isiq surge. Lemaq leq akhir hidup nie tao naq jari dengan tobat. Nah, ye empuk mati senu secara, nah, agama ada dua. Nah, mati husnul khatimah, tutuq irup te bagus, tutuq irup lenge. Nah, sila. Nah, ye pun lamun ulama tasawuf dengan ahli tarekat, ndeq tekanggo ite seni ndeq men kafir dengan apa ya pasti yang jari isiq nerake, engkah. Tidak boleh. Silakan cari, baca di dalam Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali. Iza nazartum ila, nah, ahadin fanzur ila arba'ati darajatin. Maka kita apabila kita nyerep ojok salah sopoq lekan tiap pelungguh niki sebagai manusia. Nah, adeq ite nyerep ojok empat derajat. In kana kafiran, jika dia adalah orang yang kafir. Nah, apa perasaan tiap pelungguh niki? Nah, ite seni wajib berangan. Alangkah bahagianya. Nah, manusia yang kafir ini, bila nanti di akhir umurnya, dia itu menjadi orang Islam. Dia tidak lelah salat, tidak lelah puasa, tidak lelah zakat. Nah, mati dalam keadaan iman, masuklah Islam, bighairi hisab, masuk surga, bighairi hisab. Nah, kanak kodeq mun teserep. Nah, apapun lu gawe siq kanak kodeq tiaq, apakah anuq pahale, anuq dose, ndeq naraq tecatet isiq Neneq. Nah, karena dia adalah orang suci, terpelihara. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, kaq menunane, kanak kodeq mame, besirukan di dare, bedose atau ndeq? Tidak. Nah, ini bukan anu salah. Nah, tapi tidak salah pada dia karena dia masih kecil. Nah, dia masih suci. Nah, terus nane lamun dengan alim kan jatuh bedait. Apa etekat kita? Alangkah bahagianya orang alim ini. Segala yang diperintah oleh Allah dia laksanakan, dia tahu cara kerjakannya. Akhirnya dia akan diterima amal perbuatannya. Inilah pandangan kita. Nah, ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, orang yang kecil memandang kepada orang yang besar. Nah, sejahil apapun, sejelek apapun, dia wajib beretekat, orang ini lebih dulu tahu Tuhan daripada saya. Itu kehebatannya. Nah, dong meno ndaq ro toaq siq laeq doang. Ndeq nini dengan toaq siq laeq. Juluan jaq araq, juluan jaq ketoq Neneq. Nah, murian jaq araq, murian ketoq Neneq. Itulah keuntungannya. Nah, ini pandangan dalam pergaulan hidup tetep bilang jelo, bilang malem. Dan ndeq araq saling salahan, ndeq araq ya saling pade saling pelengeq, ndeq araq kancan besiaq. Ni mun dengan Islam saling mate kancan pade ni Islam. Islam ape aran tu? Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, sudah itu kita pindah kepada, nah, tauhid. Nah, tauhid kan. Iman, Islam, tauhid. Nah, ini. Tauhidun, juk bahasa Arab. Nah, ape bahasa Sasak? Penunggan neneq. Nah. Penunggan neneq enu, sopoq neneq enu, ndeq kanggo due, ndeq kanggo telu. Sopoq leq apaq? Sopoq leq aran. Sopoq leq pire-pire sifat. Sopoq leq sale pegawean. Sopoq leq zatne. Itu namanya tauhid pada syariat. Nah. Lamun meno. Nah. Tiang pelungguh niki ya teketaoq mangkin. Nah. Itu ndeq taoq. Nah. Meno. Laguq sing saq araq Allah Taala ye pun araq. Ite ndeq naraq irup. Nah, ndeq naraq ruen, ndeq naraq taoq. Kalau tidak ada Allah yang punya sifat. Sifatul khaliq fil makhluk niki kaedah dalam Islam. Sifat saq miaq nu leq saq tepiaq nie taoq. Nah. Araq tite saq piaq ni, nane ni araq atau ndeq? Ande nande araq dengan saq miaq ni, ni araq? Ndak bisa. Nah. Nah. Siq naraq juaq tukang piaq, ye pun araq saq tepiaq. Nah, sifat araq dengan saq miaq nu nane, leq saq tepiaq ni entaoq ne. Nah. Dengan dalil apa? Fa aina ma tuwallu fasamma wajhul. Mbe-mbe andang pade likat, di sana ada zat yang bernama Allah. Allah. Ya. Mun tiang pelungguh niki, saq araq mangkin niki, taoqn saq begawe, ya. Nah, ndeq tetaoq. Nah, ndeq tetaoq begawean ite sini. Nah, oleh sebab itu, nah, pegawean-pegawean yang datang tersifat itu adalah datangnya dari Allah. Fa'alul lima yurid, Allah memperbuat apa yang Dia kehendak. Apa saq mele sini? Nah, fa'alul lima yurid, Dia zat yang bernama Allah. Fa'al, perbuat, gawe. Nah, ma yurid, apa saq mele. Nah, taoqn ite bekemeleq, ndak bisa. Nah, oleh sebab wujud sifat nafsiyah. Nah, ini kudrat, apa? Qadirun, astagfirullahaladzim. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, wahdaniyat. Itu adalah salbiyah. Nah, apa yang kena salbiyah? Nah, salbiyah niki bahasa Arab, ndeq bahasa Indonesia, ndeq bahasa Sasak. Mbe leq timbul asal kata salbiyah ni saliba. Nah, artinya pindah. Nah, sifat araq sedu mbe lain, qidam, julun siq araq sedu ndeq naraq penembe. Dakaq menu julun ite seni naraq penembe. Aneh. Nah, yang pekene salbiyah pindah sifat araq sedu ojok saq araq enu. Nah, aneh. Ndeq mulai kene julu aneh. Nah, julu aneh julu. Ndeq mulai kene julu ndaraq. Nah, ini. Ia pekene baqa. Nah, kalau begitu Allah itu huwal awwalu, huwal akhiru, huwal zahiru, huwal batinu. Lamun menu neneq sedu mbe? Neneq ie saq zahir, saq nyate, ie saq ndeq nyate. Ie saq julu, ie saq muri. Nah, julu neneq senu ndeq naraq penembe, muri neneq senu ndaraq penuntun. Coba saq araq neneq muri lain, araq penuntun. Dekat kiamat dunia araq tutu. Muri ndak ada. Nah, itulah sebabnya dikatakan sifat salbiyah, sin kadu ndak kene sad. Nah, lamun sad kadu ne salib kene. No, meruan tande sabun Dettol no. Kak pade beli Dettol tu, sabun dengan keresan no. Bantu ne keresan jari dengan no. Nah, teleq ke salib jari tande ne dak. Moroq ye beli ye. Ha, ndeq meli no. Ha. Pade dek aiq Aqua nu. Nah, ndeq beli aiq Aqua nu, aiq Aqua nu dengan apa dah Israel ngepek no. Oh, mah nih kepeng siq beli bom mati angkat dengan Palestina. No kene jari. Nah, itu secara hukum dalam Islam. Nah, meno. Nah, ni memproduksi sedalem Lombok. Begitu beli ada sesugih dengan Lombok, araq di berutang. Nah, ni mun dengan Israel sugih. Ya, wah jadi tejojok ndeq. Nah, nanu. Nah, itu tauhid pada syariat. Nah, meno. Terus tauhid pada tarekat mbe ye? Ndeq naraq lain ite seni. Adeq tetepang segale sifat pegawean makhluk sarane ndeq nie araq pegawean nie, neneq doang nyepen pegawe. Aneh. Ni lah, boleh ande ndeq aku tulung jaq matin. Wah, jadi neneq meno. Kesemen. Hah? Gak boleh. Nah, apa sebab? La haula wala quwata illa billah. Ini dalilnya. Ndeq naraq daya, ndeq naraq upaya, ndeq naraq kekuatan. Ya gawe sembahyang, ya gawe puasa, ya gawe zakat, ya gawe haji, melainkan dengan Allah. Nah, kamu boyaq leq dunia ni. Kitab. Araq suruq ite bejawab kene, endo julu kudu bapak anu neneq. Nah, batur. Oh, ni sangkene dengah-dengah tebang no. Enti. Hayya 'alas shalah, mari kita sholat. Ni, gaet sembahyang. La haula wala quwata illa billah. Ndeq naraq tao, ndeq tao gawe sembahyang ti, ndeq naraq balung lendong. Lamun ke ndeq tetulung siq neneq. Nah. Nah. Ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, ye empuk dalam masa sembahyang baca Fatihah dah. Allahu Akbar. Ye empuk Nabi nu demen angkat ya mun tite seni ni ya tengiring sembahyang. Nah. Nah. Lalu wudu. Nah. No. Buka aiq po atau leq jeding. Nah, sendeq teman tambah kimen tetedeq dalem jeding eno, aton itu adeq tem anu, matur jok Allah Taala, bersyukur jok Allah Taala. Nah, alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Segala puji bagi Allah Taala. Seuah jariang aiq seniq jari suci. Baru ite tamaq imen tebisoq. Nah, Allahumma hfaz yadayya ala maksiatika. Eh, neneq kaji. De jaga gamaq imen kaji ni teduaq lekan yaq berbuat maksiat tipaq pelungguh de kaji. Nah, baru de bekemomo. Nah, eh, neneq kaji jariang bewek seni jari dengan saq kirang bace zikir inget pelungguh de kaji. Dait bace Al-Qur'an. Nah, Allahumma ja'al lisani. Nah. Lisanan zakiran wa tilawatil Qur'an. Buk mom. Telu kali wah. Nah, terus tamaq aiq tipaq irung. Allahumma arihni raihatal jannah. Eh, neneq kaji beng kajaq kaji gamaq ngamambu surga sendeq keman mati. Itu dia. Nah, ni sok beserau. Wah, besirung. Nah. Nah. Bisu irung nun ibadah, bekemomoh no ibadah. Ha? Ad-du'a'u mukhul ibadah, bahasa Nabi. Doa senu penunasan ojok neneq, ye jari lolor ibadah. Lamun te ndeq bedoa, entan tebisu. Tamaq aiq leq beweh, tamaq irung, tamaq irung, apa aiq leq irung. Nah, meno. Terus bisu mue, dan bisu betek dan selain sebagainya. Nah, jari ndeq naraq lolor jari pegawean teno. Dong maraq misal jengku atau betek seni naraq lolor, ndeq dalem tolan dong silu jari. Nah, itu kadang jari berbahagia. Uli ande ne ande bedoe, uli kanggo no masih. Nah, no. Lalu kedung saq suruq te siq neneq, coba ke ngendeng ke jok aku, pasti ke beng, masih neneq. Ande ndeq suruq ngendeng siq neneq, ndeq semen ngendeng. Sing ape saq endeng, wah tak ketaon ni, wah, saq endeng no lagu suruq, ente. Nah, meno. Nah, ne ande pati mendeng, berarti te salaq te. Nah, berarti ndeq taat ojok neneq. Dong meno. Ni gara-gara kan tutup telu tau penaon. Harus te ngendeng masih ketaon ke siq neneq. Ya, te ndeq endeng masih ketaon ke siq neneq. Halal lebih neneq jaq. Nah, lagu tuai te suruq ngendeng, maka endeng ngendeng. Nah, meno seneng. Nah, ini hadirin hadirat berbahagia. Itulah tauhid pada tarekat. Tauhid pada hakikat mbe ye? Kita seni adeq tetetepang bahwa wujud hak Allah Ta'ala itulah yang lain tidak ada yang berwujud. Nah, wajib teetekatang ndeq naraq anu saq araq anu hanya Allah doang araq. Nah, ini dia. Sila. Sengaq tuah ndang elikah tuah neneq doang. Nah, ite ya tandangin diriq bareng tedit neneq. Ah, tai naraq lemoh menu. Nah, neneq doang araq laguq makan takut tenon. Dengan petang bulan. Hah? Nah, berarti dengan anu ndeq neman bertauhid. Mun mula bertauhid, tetep kembe lalo takut tenon. Sai ndeq takut. Nah, peteng sisa ndeq gitaq salah tipaq naen daun nampak. Nah, ye takut sebentar, coba kenjelo naraq dengan takut. Ndak araq. Nah, itu masalahnya. Nah, padahal lamun peteng kadang jari berbahagia nih. Lamun peteng berarti ndaraq lingon, ya kan? Nah, ndaraq lingon. Nah, ni ite saq ndeq naraq lingon, seniq ie pedas rue enten, engkah naraq lingon taq senggitan. Saq ngipi lingon jari senggitan, coba eh. Nah, bae dateng bale, mu dateng bale tu dem bale, mu perak di lesene, mu tokon kan. Pedas sisi anggerik tokon. Nah, han. Laguq nane lamun nyale jari lendeq pedas sisi anggerik, sengaq ada belingon. Nah, nano, ye pun beleq laloq pahale teganjaran, teupaq, tegawe sembahyang, wirid, zikir leq tengah malam, ngutau saq peteng tedet. Nah, sengaq ndeq naraq yaq senggitan, ndeq naraq yaq kerengahan, ndeq naraq yaq berue selain siq rue ente mesaq. Dait ndeq naraq yaq dengah selain siq dengah dite mesaq. Ha, ni. Nah, ye pun Isra, te Isra Mi'rajang Nabi Muhammad leq tengah malam. Tanggal 27, malam saq peteng. Nah, mumbe leq Mi'raj, Deside Nabi, mbe leq lampaq, sai pelampaq, sai kancene. Uli saq lain no jari kancene. Saq jasan tipaq no nie jari langan. Nah, meno, musuh oleq lampaq no, die, saq lain lampaq no, ie oleq. Mbe kembe? Nah, ini dia. Nah, mari kita bahas dalam Al-Quran. Nah, inna lillah. Oke, wah. Nah, berangkat dari Allah. Nah, wa ilaihi rajiun, kepada Allah dia kembali. Apa lainan oleq neneq saq oleq saq berangkat, neneq saq oleq berangkat tu dait saq inaq tulak? Ndeq. Ie saq oleq berangkat tu inaq tulak. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah, mbe-mbe anak likat, bawah, atas, kiri, kanan, julu, muri, luah, dalem. Di sana ada zat Allah. Dari Allah langan. Ie kancene. Mau apa? Nah, ini dia. Nah, itulah tauhid pada hakikat. Nah, kita ulangi kembali. Islam imtisalu awamirillah wajtinabu nawahillah. Ini syariat. Islam pada syariat. Nah, waktu niki Islam pada tarekat, kita serahkan diri pada ketentuan keputusan hukum lekan Allah. Itu pada tarekat. Islam pada hakikat. Nah, bahwa yang waris senang atau tidak senang, meriq atau ndeq, itu semuanya datang dan nyata dari Allah. Itu Islam pada hakikat. Islam, anu, iman pada syariat, amantu bima jaa bihir rasul. Telah percaya, sadu, yakin oleh aku agama dan hukum dan rukun agama senun. Saq dateng kance agama senun, desite utusan Allah. Itu datang dari Allah. Ini iman pada syariat. Iman pada tarekat. Nah, hukum neneq senu ndeq tao berubah. Iman pada hakikat, hukum neneq senu, keputusan neneq ndeq tao betukah. Aneh. Nah, baru kepada tauhid. Kita esakan tunggalang Neneq leq aran, leq sifat, leq pire-pire pegawean, dait leq zatne. Nah, ye pun tauhidus sifat, tauhidul asma, tauhidus sifat, tauhidul af'al, tauhidus zat. Ini dia. Nah, tauhid pada tarekat, nah, bahwa tiang pelungguh niki wajib teberangen, wajib tesadu dengan seyakin-yakinnya, ndeq teganggu ragu-ragu. Entan, nah, ite seni sifat ketuhanan hanya pada dirinya Tuhan, ndeq kanggo yang lain bersifat ketuhanan. Nah, meno tauhid pada hakikat tidak ada yang ada. Nah, pada hak Allah hanya Allah yang wajib ada. Nah, ini katanya, ye mpe kene asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ye pun syahadat tauhid, syahadat Rasul. Nah, baru yang terakhir adalah makrifat. Nah, makrifat pada syariat ni lain lain adalah tiang pelungguh niki wajib adeq ketaoq sah batal, halal haram, makruh mubah. Ini namanya makrifat pada syariat. Nah, lamun meno dengan Islam seni, ndeqne kanggo ndeq ketaon hukum Islam. Nah, meno. Ape yang kene sah? Nah, meno. Ini bahasa Arab sah no sebenarnya no. Nah. Nah. Jadi saq kenaq entan tegawe sesuai dengan tuntunan agama Neneq, ye pun sah. Nah. Nah, ne wudu. Nah. Sah kadu aiq maning. Nah. Sah kadu aiq anu kotor? Tidak. Nah, baru ne sah wudu nu nane, bile ne wudu kadu aiq saq halal, aiq saq suci. Nah, meno. Apakah yang cukup dua kali atau ndeq jage? Lamun cukup dua kali, berembe dane wudu, tepuk ke. Lamun ndeq cukup dua kali, berembe dane sesok ke. Baru sesuai dengan hukum. Nah, ye pun makrifat pada syariat tidak lain tidak, ya, adalah ite seni adeq te ketaoq sah batal, halal haram, makruh mubah. Nah, fardu wajib dan sunnah. Nah, ini. Nah, ye para nara makrifat pada syariat. Nah, itu. Wantah niki makrifat tiang pelungguh niki pada tarekat mbe ye. Ndeq naraq lain tiang pelungguh niki kadang jalan berbahagia adeq tetepan. Nah, adeq tetepan bahwa wujud. Nah, keberadaan araqne Deside Allah Taala seno, karena siq ndeq naraq lain jaq ndeq naraq. Nah, sengaq Allah Taala, Ie araq leq taun saq araq. Ie pun ndeq bedoe taoq saq tertentu. Nah, laguq taun paling pedas entan araq Allah Taala no nyataang diriq leq manusie. Nah, ndaraq taun pedas lalo Allah Taala entan araq, entan nyataang diriq leq makhluk sepiaqan seno selain siq manusie. Sai kene meno Neneq. Nah, dalam hadis kudusi. Nah, "Ma zahartu ala syai'in ka zuhuri fil insani," bahasa Allah Taala. Nah, no. Ndeq kenyataan nanti kojok sesuatu no saq lainan siq manusie no. Nah, maraq entan saq nyate pedas leq manusie. No. Nah, itu. "Ma zahartu ala kulli syai'in ka zuhuri fil insani," bace. Nah. Nah, ye pun manusie seni, ie ulin tepiaq malaikat, manusie tepiaq lekan nah cahayen Allah Taala. Nah, ie bebase Allah Taala di dalam hadis kudusi. Nah, bebase. Nah. Ya Ghausul Azim. Base. Kene sai? Kene Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, siq Allah Subhanahu wa Taala dalam hadis kudusi. Nah. Oke. Khalaqtul malaikata min nuril insani. Aku wah jariang manusia, malaikat lekan cahya manusia. Manik Deside Allah Ta'ala. Nah, wa khalaqtul insana min nuri, dan aku jadikan manusia itu adalah dari cahayaku sendiri. Nah, lamun meno mbe tinggian derajat kita si malaikat, tinggian derajat kita si malaikat. Nah, apabila ini bersifat dengan sifat malaikat. Mbe tinggian derajat binatang si manusia, lebih tinggian derajat manusia, binatang dibandingkan dengan manusia. Lamun ini bersifat binatang. Hah? Nano. Ini perteparan manusia sini, hayawanun natik adalah binatang-binatang yang bisa berbicara. Nah, sangkaq lamun ite seni nane kerican ati si neneq, ndeq kadu berpikir, ndeq kadu berakal, ndeq kadu beragama. Tican teperengah, ndeq tekadu rengah pengajian, ndeq terengah Al-Quran, ndeq terengah hadis. Nah, ite tican temate. Nah, ndeq tegitaq ruen keajaiban-keajaiban tetebiaq siq Allah Taala ni. Nah, maka dengan saq ni ndeq naraq lain adalah pade ndait binatang, bahkan lengean isiq binatang. Nanu ye jari isin nerake siq teparan neraka jahim. Nah, munin teparan. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, mumpang makrifat kepada, apa, makrifat kepada apa anu? Ha, pada tak hakikat. Nah, pada hakikat, ndeq naraq lain kadang jadi berbahagia. Kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk mengenal Allah Taala, tanziyah dan tasbihiyah. Nah, ini. Nah, ye pun nite seni tepiaq baru alam seni, utamanya jin dan manusia, untuk mengenal Tuhan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndeq kejariang jin dan manusia nu siq aku, base nire Allah Taala, melainkan illa liya'budun, melainkan untuk mengenal. Kenal sai? Kenal tukang piaq. Nah, adeq ketaoq saq piaq. Nah, ye pun, leq dalem Al-Quran, tujuan Allah Taala piaq tenu ada tiga. Pertama, Allah Taala mele ketaon. Saq kedue, Allah Taala mele piaq pimpinan. Jari atur dunie senin. Nah, yang keempat, tiga, Allah Taala gawe piaq te jin dan manusia untuk diuji, tecoba. Nah, demen teajari, kamu wajib tegawe ni. Nah, lima kali sejelo semalam wajib perlu no. Nah, ini. Kamu ndeq kanggo gawe ni. Nah, ngumpet, metaq, maling, mega, berzina. Ini ujian. Ndeq napaq saq solah no jaq muparan oke ndeq ujian, saq lenge doang ujian. Nah, ini. Ye gawe tepiaq ni. Nah, ye pun ite seni kadang jari berbahagia. Nah. Demi Tuhan hingga sembahyang tesuruq inget neneq. Kadu subhanallah 33. Atau 10. Alhamdulillah 33 atau 10. Nah. Allahu Akbar 10 atau 33. Subhanallah 100. Nah, atau alhamdulillah 100. Allahu Akbar 100. Jari 300. Maka tepadayang no si Nabi ni saq make telu ni ndeq kanggo araq lebih, ndeq kanggo araq kurang. Mun mbe leq mulai kanggo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku agi pade di alhamdulillah bareh. Nah, ndaq Allahu Akbar jaq 40, 34, salah telu. Baca hadis. Nah, 33 doang tan tebace. Lu cukupang siq la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 100 jari. Jari 99, laguq teromboq siq la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Cukup jari 100. Nah, ni mu papah Allahu Akbar jaq 34, 34. Kena Allahu Akbar, alhamdulillah, subhanallah jaq 33. Alhamdulillah 33. Salah dalam mengamalkan hadis. Nah, boyaq, baik di Riyadus Shalihin maupun, nah, Jami'us Sahih maupun di dalam Azkarun Nawawi. Itu diboyaq. Cukupan 99. Pasang 100 isiq la ilaha illallah wahdahu la syarika. Kalau itu. Nah, Meno, kadang jari berbahagia. Kembeq nampun pade. Nah, sengaq Allah Taala nun suci. Ye lempiang teawak siq Allah Taala dari diri zatnya Allah yang Maha Suci. Subhanallah. Maha Suci Deside Allah. Ini badan. Nah, alhamdulillah ketamang leq awak saq niki nyawe. Ye pun alhamdulillah selapuq puji nyawe senu nanu lueq. Pitu kelueq, ye pun kene alhamdulillah segala puji. Ye bejari tukang geraqang. Geraqang napi? Geraqang saq make selapuq araq leq dalem awak seni. Mate. Nah, kentok, irung, biwih, ime, nae, kemaluan, dan sentuhan. Nah, ini. Ye pun kene sa'i, sa'i bahasa Arab, lamun bahasa ite kelampan. Nu. Ape ye gawe ngaliq nambah? Nah, kelampan nu pegawean. Lamun ndeq tepenguit nani iman saq jauq tambah ni, entun taek siq nyawe ni, tao naq nguit? Gak bisa. Nah. Pirang entun tepenguit? Pirang jelo malem saq pitu. Ye malem pitu, ke jelo pitu. Jelo pitu. Anggote awak siq begawean ni araq pitu. Ndaq menu araq dengan nane lalo belanje jaq mimen doang mun jauq, biwih ndeq mate, ndeq kentok, ndeq aring, ndeq tebalin. Nah, coba. Nah. Mate siq gitaq rue. Perengah siq dengah suare. Ime siq demak alus siq kasar saya belinu. Kan. Irung siq mambu minyak sengeh saya belinu, anu sengeh atau ndeq. Nah, meno. Kadang jari berbahagia. Rasa tubuhne ye siq irap beneng, dingin, nyet, sejuk, atau ndeq. Nah, elaq siq rasa-rasa. Ndaq menu araq dengan boyaq alus di kasar kereng celet engkentan. Ndaraq. Ulinane munai jaq kakenan jadi elaq terusin. Muni meno. Ye pun kanggo tite rasa kakenan dak kene bulan puase. Kentu elaq-elaq sing elaq-elaq ni nane tu nak merase. Tidur senong katelen ne. Hah? Deka menua ne. Araq tao berembe je rase siang kade macam-macam irap. Alam. Tao tak siang lek beli. Gak bisa. Nah, ini kadang jadi berbahagia. Nah, Iye, pok naraq aran sai, ndeq tao bekeli nangkaq soq dua kalimat syahadat, sembahyang, zakat, puase, haji. Ndeq kanggo bekeli. Nah, saq make lime ni. Nah, ite doang tao leq manusie, ye mbe kewajiban nyadat, ye mbe kewajiban solat, ye mbe kewajiban bejekat, ye mbe kewajiban puase, kewajiban haji. Nah, sengaq leq diriq ite ni doang tao. Ane ndeq araq di ite jari ndeq wah aneh. Nah. Menu. Nah, ini. Contoh. Nah, aneh. Mate, batu mate ni bediri. Dikentok. Mbe atasan kentok edit mate? Papah. Hah? Papah ni, api batu mate, araq due. Laguq nane jawab pesekeq, kesekeq ane. Pire sing gitaq ini? Sekeq, coba kelah dua. Pire sini? Sekeq doang. Hah? Ayo. Nah, ini. Lah, memeno, mbe syahadat tauhid? Patun mati. Nah, sekeq, oke, sekeq sing gitaq. Pekelah kenduan, sekeq sing gitaq. Kembe? Nah, anu. Laguq nane batu mate naraq, laguq pengitaq ndeq araq berembe. Nah, ape batu mate, gitaq atau pengitaq? Nah? Nah, sangke araq dengan toaq kene kurang batu mate ente ni tadi. Araq. Nah, mabit ati ampoq ndeq teguq nani kurang penyitaq. Nani noh kurang batu mate, malah belian jage batu mate, noh tao. Nah, artinya keset dengan gandong mate dengan kan batu mate saya beleq kan jari ne. Penyitaq. Laguq makan tinggi taq sengaq pengicaq nie kurang ndeq batu mate ne. Nah, ini dia. Nah, lamun meno, nah. Sai tao gitaq pengitaq? Ngaraq tao gitaq pengitaq? Sengaq pengitaq, ie siq gitaq. Ie pun neneq ndeq tao tegitaq, sengaq pengitaq senu neneq. Aneh. Nah, apa dalilnya? La yadrikul absar wa huwa yadrikul, la yadrikuhul absar wa huwa yadrikul absar wa huwa latiful khabir. Ini dalilnya. Nah, la yadrikuhul absar. Allah Taala senu ndeq tao tegitaq isiq pengitaq. Nah, meno, la yadrikul absar. Wa huwa yadrikul absar, sengaq nie, sengaq pengitaq, sengaq pengitaq nun nie. Nah, paham itu? Mungka paran ini tegi pengitaq wa idi. Nah. Sila. Dengan buta kamu tu betul mata lagu dia pengitaq makan digitaq no. Sengaq ndeq naraq. Pengitaq neneq tebeng. Ie pun ndeq tao gegitaq. Ha, ni. Laguq toleq ate ndin tetamaah. Sangkaq dengan bute no lebih meleng ate timbang mate. Ano. Nah, ie pun pengitaq dait gegitaq, nah, niki pade. Ie pun araq teparan aran sifat ma'ani, teparan aran sifat maknawi, maknawiyah. Wujud salbiyah, nafsiyah. Baqa, qidam, baqa mukhalafatuhu lil hawadis, wahdaniyah adalah salbi. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Itu adalah ma'ani. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun adalah maknawi. Maknawi. Nah. Ape yang kenen ma'ani? Hah? Ma'ani ape? Alat kekaduan. Maknawiyah taun tekoloq alat saq tekadu nu. Pengitaq, mbe taun tekoloq, leq saq gegitaq. Pengitaq senun tegikadu isiq dengan saq gegitaq. Nah. Ni, nah, ni pengitaq nu tegitaq, tekadu isiq dengan ndeq gitaq. Ha? Sengaq ndeq naraq pengitaq. Ie pun ndeq jari dengan gegitaq. Nah, ie pun. Basar, basirun. Nah. Basar, lihat Allah. Basirun, Allah melihat. Nah. Lihat Allah, bi basarihi, dengan penglihatannya. Ie gegitaq neneq isiq pengitaqne. Bi ghairi ainin, tanpa batun mate. Nah, jari ndeq batun mate ni ie gitaq, pengitaq no ie gegitaq. Begitu juga sama, dengar. Sami'un, Allah yang punya dengar. Nah, sama, dengar Allah. Nah, sami'un, Allah yang mendengar. Ape siq mendengar? Bisam'ihi, dengan pendengarannya. Ngerengah neneq, neneq senun ie saq ngerengah. Ngerengah neneq senun isiq perengahne. Nah. Nah, meno. Bi ghairi uzunin, tanpa telinga. Nah, jari telinge kentok kene ya sebenarnya jari mautan. Nah, dakaq meno berembe. Dengan asoy dong kentok paut nruan. Berembe ande juang gedung kentok ndeq araq. Nah. Saya antara paut. Nah, nane lamun wah pengitaq ndeq araq, perengah ndeq araq, berembe. Wajib sembahyang atau ndeq? Ndeq wajib. Nah, ye kenang kene. Sengaq ie ajah ndeq ngerengah. Nah, ie beng isyarat care ne gawe saq aran wudu, saq aran nganteng no, ndeq gitaq. Ye kembe. Ape nune bace Fatihah di unan? Ndeq naraq. Nah, itu satu sudah. Yang kedua, nah, No. Imen araq. Nah, naen ndeq araq. Nah. Coba. Imen araq, naen ndeq araq. Nah. Berembe entan naq rukuq. Berembe entan naq sujud. Dait, naen ndeq araq nane. Ape hukum nane wudu? Ndaraq naen. Ndaraq naen. Ape naq bisoq? Bisoq naen kan wajib atau ndeq? Wajib. Wajib. Kan. Nah. Nah. Berembe meno hukum sembahyang, ndeq tao gawe sembahyang, ya, nanti banyak milih sembahyang. Nah, tokon beguli. Nah, ini suatu contoh. Contoh. Nah, laguq mangkin tiang pelungguh niki kadang nyari berbahagia. Batu mate hebat. Malah kesolah. Wah, nang kejap meleng, bae. Nah, mun sayang saq terune dare, mun sayang saling kejit li di gama. Tao ni pada awak engkari. Bayangkan. Nah, perengah rentong luar biase. Nah, solah kentong, sayang kula angin kriut, masya Allah. Sing pintak-intak, sing nguit, sing pergiun, sing nguit, sing demen kita. Hah? Apa sekarang dia tidak akan syukur dengan salat? Nah, Zohor empat rakaat. Nah, inilah dia. Nah, yang pengzohor bermakna nyata, pedas. Nah, syahadah artinya pedas. Nah, coba, pedas rue, pedas suare. Nah, ini zohor namanya. Dua lagi syahadat namanya dalam rukun sembah, dalam rukun Islam. Nah, bayangkan. Wajib ibadah enak ini. Nah, isi salat empat rakaat zohor, pengitaq dait perengah. Inilah. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ini dia. Nah, itu. Kadang jari berbahagia. Itu zohor. Nah, rukun Islam saq kedue mbe salat. Apa arti salat? Hubungan. Nyambung. Nah, tao naq lalo demak ape-ape ime lamun ndeq tatong siq nae. Nah, tao naq bisi uriq nae waktu ne saq wudu lamun ndeq bisoq siq ime. Ndaq bisa. Nah, salat di mana asar serta bersama. Nah, wajib kite seni syukuri nikmat Allah saq bau tiang pelungguh niki, ya bau tiang pelungguh niki berselaman, saling junjung, saling emaq. Nah, dengan tangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan nae saq lalo atong yang baik ape juaq saq beng dengan siq sedekah. Mari kita salat asar. Empat rakaat. Asar bermakna serta. Inilah dua tangan dan dua kaki. Inilah rakaat daripada asar. Araq naton dari itu. Araq. Ye mpe wajib gawe. Nah. Mule lamun ndeq araq janane maraq wani sengaras juluan one eno, ndeq wah gawe ya. Dari benai. Nah. Loang irung tican siq neneq due, loang biwih sekeq. Nah. Langan berembok tame nangin. Langan irung.